TTAADC haphangni khoroktham kwtal samung chariphang adong eba khe Chief Executive wngwi swrang salo swmai tangkha. Borokno swmai tangrwkha Law Secretary Biswajit Palit. EM ni barjamanirok wngkha MDC Robindra Debbarma, MDC Rumnail tei MDC Ananta Debbarma. Noi Auditorium Hall nogo borokno swmai tangrwkha. Swmai tangma pandano twi dulkha TTAADC ni CEO CK Jamatia. 2023 Bidhan Sabha chongbario batwi kwplai wngmani Tipra Motha eba khe Deputy CEM Animesh Debbarma tei EM Chittaranjan Debbarma. Borokni achukthai bukcha wngwi thangkha. TTAADC haphang kaham khe samung khaina bagwi lukurokni jwngjalno norna bagwi kwtal khe khoroknwi EM chongwi naharkha. Lukurokni samung khaina bagwi tabuk TTAADC o executive member tongo khorok chuku. Ang Mwchang Runiel Debbarma, Tripura Tiprasa Mulok baithang naikoljak Hangkor Kokchapni chariphang adong chongjagwi Kaitorni mungwi swmai tangwi sajao, raida twi chongjak Bharatni elambakno borom tei poito narwgwi ano bokjak samungrokno kha bai khuk bai tangnai. Hambai. Kaitorni mungwi swmai tangwi sajao. Kha kwrak khai poito narwgwi swmai tangwi sajao. Ang Bharatni elembakni bisingtwi khajak kerongno poito kubui tei khorok bomwi sajao. Ang Bharatni phan kwplai tei kwthalaimungno khapang khulasa khlai horwi tongnai. Ano bokjak achukjam Tripura Sundok Mulok baithang naikoljak Hangkor Kokchap nokni chariphang adom okra, chariphang adomni samungno bebak borokni bagwi keboni bwkha koyai eba kirima kwrwi khlaiwi eba baksano chajago tei baksano chajakya khlaiyai eba kebono khoroksa bai gwdalwi eba huijak samungno tangla. Eba kebono khoroksa bai gwdalwi tei huijak samungno tanglak. Hangkor Kokchap nokni chariphang adom okra eba chariphang adom okra wngwi kerongni bisingtwi ano samung yapharjakmani eba ang sai mankhai o samung tangphuru kebo bai dadak sidak eba kok rekel saglak. Hambai, jotono khulumbaikha. Omo to jotono sai mano, chwng TTAADC o 2021 o power o phaimani pore, aboni yagulo chwng 2023 o phaiwi je Bidhan Sabha ni nirbachon no chini EM rok ni bisingo Deputy EM bai tei chini EM jokhon borok elected wng thangkha MLA, aboni pore oro chwng koyekta buchuk buksa EM ni mankha. Aboni yagulo kwtal khaiwi chini bubagra uansukha, chini development work wngya khaiba ADC ni samungno taibo doriwi khlai rinani bagwi khoroktham EM chongjakha. Ta kono department chwng bakjakya kho. Haiphano ang sak sakno ang belai kheno hambai ma rwo puilano chini bubagrano. Aboni loge loge chini ADC amchaini jotto chini Tiprasa rokno bo belai khe hambai ma rwo. Chwng tini oro EM mankha hwnwi chwng naio, chwng jottoni chubachu bai, jottoni chubachu baino chwng bwskango kaham khe samung tangnai. Je department phano manthun, je kuno department no chwng saktharwi, ontoto pokhe kuno corruption wngya khe ba kuno nini ani hiyagwi chwng jotono soman khlai samung tangna bagwi ang sak baithang sai tongnai. Tai jara tongnai rokno bo bongno bo ang koinai, chwng jeno tai bisik tamni bisingo chini je uansukmani, chwng je kha kamani, Tiprasa rokno chwng je kami kami amchaio twini jwngjal, lamani jwngjal, singkherni jwngjal, schoolni jwngjal, kwbangma jwngjal tongo. Abono bahai khe phan rok tubui man chwng teibo thansa khlaiwi chwng abo chwng khlai tongo. Aboni bagwi chwng nai tongo, chwng bwskango teibo kaham khlaiwi samung khaina bagwi chwng uansukgo. Tini je swearing in ceremony wngwi je tinini salo swmai ma tangmani, omo je executive member chongjakmani ADC haphangni, omo lukuni samungni bagwi, lukuni bagwi samung khaina bagwi, development bagwi samung khaina bagwi chongjago. Thanai salrogo bo omoni swkangbo swmai tangyani swkangbo lukuni bagwi samung khai tongo, jehetu luku bai chongjak ang kaisa adong, omono phainai salrogo bo ang lukuni bagwi samung khai thangnai. Bubagrani je thansani chobao bono phan rwui tai je developmental samung rok je tongmani, o limited fund ni bisingtwi bwskang salo samung khai thangnai. Tini belai tongthokma sal wngkha. 47 bosor rajniti khaimani pore ang 2021 o MDC wngkha. Tini Bubagrani twiphang bai ebong Bubagrani naharmung bai ani life o first tini ang ADC ni EM wngkha. Boni bagwi ang uansuknai, chwng chini hasteni bororok onek din pore, mane aswk bosorni pore chwng ADC dokhol khaikha Bubagrani twi, ebong o samungno chwng Bubagrani bisingtwi chwng chini lukurokno bwswk rimano maya, obo chwng uansuknai, chwng tak jehetu achukha, o achukmani bisingtwi chwng bwswk chini lukurokno chwng bwswktwi yoksama rimano, abo chwng bwkhao nainai, ebong bwswk jotwi chwng khaimano abo chwng chaitoknai, abo Bubagrani twiphang bai. Obo se kok, ar ang jotono no nai tongnairokno khulumbaikha, chwng taklai, tabuk tini salo. O May mas ni 18 tarikh o chwng tini khoroktham chini Bubagrani twiphang bai chwng EM ni sopot 12ta ni somoi nakha. Boni bagwi lukurok thani ani khulumung yapharo chwng nailainai, tabuk chwng tei khoroktham haman pore chwng total noi jon wngsinai, age aat jon tongthani tabuk noi jon EM wngkha, o noi jon ni bisingo chwng lukurokno bwswk sahajyo khaimano abo lukurokni bagwi bwswk kam khaimano. Obo se kok, jotono khulumbaikha, hambai.